Ba kanjo ya Njuri Ncheke ibacemanitie na gukatha minista wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki nontu bwa utara Flora Nkatha Moroa ya kamishna wa Nyanza. Akuru baa bakiaria baentere cia Gichani na Igembe Central bauite ni kinya njira imwe ya Kindiki kwonania niona uteiye akuru na njira ya kwayanite ki. Nabethirite kinya baemurakia nindi utegera ukaria ntere cia rwanda rwa Tiania na Kinyembe. Dennis Mugendi na kulikithia. Kurucia Ngai rukuria. Abulora moro wa kuria i. Arutwa rukuria. Akindike akurie. Gitumi kia iromba riri ria akuru ba Njuri Ncheke Ikangeta, Igembe Central, ni kutharima minista wa ukaria Kithure Kindiki na kumucokeria nkatho niuntu bwa gukiria mwana wao Flora Nkatha Moroa, uria arari komishina kauntini ya Nairobi, na amwethia komishina wa mwirigo jwa Nyanza. Njuri nikurie. Ma nkatho itucokia muno, nontu turicokia mbere kiri CS wetu, Mister Kindiki, kupromote mwanetu uria uciari aturomirue ari mwana wa Moroa, Flora Moroa, atwetheria ri njono, aumite county commissioner Nairobi, atwikirie. Kuu ni nkatho Njuri ii, na ngekuru icio cionthe ukwona icia Njuri. Ingucokia nkatho muno, nontu inkwona batwi ekuru itutambulika, kana kana kali kautambulika. Kwou thirikari ya Ruto iyukie nkatho cia mwanya muno kuuma kiri ekuru. Ibu ontu riria twibirue, atongeria ba Njuri ibacemanitie au tuu ekuru tutitiwa nyuma, nontu inya batwi twina mbi, twina kuwirua kwa mwanya. Murungu abutharime sana, na uria umba ukinyirira Kindiki, amwire buru, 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 tika gwake ituciere ari bathomi. Kwou atuthithirie bungi bunene, tukaigua untu bwa kuwirua, kana tukethirwa twina nkatho cia mwanya. Bakimurikanagia mantu jegie wagagia bwa ukaria ndwandene ciao, tariki yao na kungi. O ringi ntikurirwa ni ucokeria kinya Kindiki nkatho nontu bwa usalama buria tukwonaga itikaa. Kuua muntu waita ukila kwa bangi, kithai baba boro na bokinyangiria miunda yetu na nkamira cio na ng'ombe cio na mbori, wakae kwao. Romba riakwa thirikari ya Kindiki, thirikari ya Ruto na mwari wetu Flora Mworwa, ui regional commissioner, balwelie muno rwanda ruru rwetu rwa Kangeta na Njia, nikenda security ka beefed up. Twina mundo kithaka gikinene muno au gitiutumika, na biria bitumite gitikomba kwithirwa gigitumika nontu bwa wamba bubu bukwendelea uu. So itukuromba at least kwithirwa kwina security rwanda ruu. Nandi barimwira niuntu narabaunire muthumo nsang'i e karibu bababa bamuthinjire, bamami bamukiire, atanocia bamukarie, na arocia nabo bamucensere. Natua nkwenda kwira His Excellency, twamusupport kabisa, na twamwa support iria yonthe ikendekana, especially twi Njuri Ncheke, twi nyuma eke. Mimi natoa shukrani kwa my CS, he is my boss, Professor Kindiki, tunasema ni hongera, na ningeomba hata vile wasee wamesema wa Njuri, kwa vile hata najua CS ni msee wa Njuri, siku moja akipita apitie hapa, asalimie hao wasee wa Njuri wenzake. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kichanine, wandini ya Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru.